Mtsogoleri Asatanganidwe ndikuyang'ana m'mabuku. Mtsogoleri aziyang'ana nkhope za anthu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word made flesh, malo amene timakambirana nkhani zokhuza moyo wathu, timakambirana nkhani za usogoleri, chifukwa timadziwa kuti usogoleri ndi umene umapanga anthu amene kuti monga mmene sogoleri alili ndi mmenenso anthu ake amakhalira. Mawu athu alero tikufuna kuwatenga kuchokera m'buku la Exodo chapter cha 32 ndime ya 15 mpaka na 24 kenako ndime ya 30 mpaka na 34. Mose anabwerera nasika phiri atanyamula miyala iwiri ija ya umboni yolembedwa mbali zonse ziwiri, imene inali ntchito ya Mulungu, ndipo zolembedwazo adalemba ndi Mulungu mwini mozizokota pa miyalapo. Tsono Yoswa adamva anthu akufuula nauza Mose kuti, ndikumva phokoso la nkhondo kumahemako. Koma Mose adati, phokoso limenelo silikumveka ngati phokoso la opambana pa nkhondo kapenanso kulira kwa ogonjetsedwa. Ndikumva phokoso la kuyimba. Mose atafika pafupi ndi mahemaja ndikuona mwana wa ng'ombe uja ndi anthu ovina, anakalipa kwambiri. Anaponya pansi miyala inali m'manja mwake ija nayiphwanya pasinde pa phiri paja. Pomwepo adatenga mwana wa ng'ombe amene Aaroni adapanga nampelapela ngati ufa, ndipo anakantaya m'madzi. Tsono Aisraeli aja anamwesa madziwo. Kenaka Mose anafunsa Aaroni kuti, kodi anthu amene wawa anakuchita zotaniwe kuti uwachimwise kopsa chotere? Aaroni adayankha kuti, musandikwireni mbuye anga. Mmadziwa anthu amenewa kuti ngovuta. Iwo andiuza kuti tipangire milungu yoti itisogolere ife, chifukwa sitikudziwa chomwe changwera Mose amene adatisogolera kutitulutsa ku Igupto. Tsono ine ndinawuza kuti aliyense amene ali ndi golide abwere naye, ndipo amene anali nazo zinthu zopangidwa ndi golide anandipasa. Ndinaziponya pa moto ndipo ndinapanga fano la mwana wa ng'ombe lija. Mmawa mwake Mose adauza anthu kuti, inu munachimwa kopsa. Koma tsopano ndizapita kwa chauta ku phiri ndipo ndikakupemphererani, kapena angatikhululukirani machimo anu. Tsono Mose anabwerera kwa chauta nakanena kuti anthu awa anachimwa kopsa. Anazipangira milungu ya golide, koma tsopano chonde mwakhululukire machimo awo. Mukapanda kuwakhululukira, chonde mufafanize dzina langa m'buku mmene mudalemba. Apo chauta adauza Mose kuti, yekhayo amene wandilakwira ine ndiye amene ndizamchose dzina lake m'buku langa. Tsopano pita wasogolere anthuwo kumalo amene ndidakuuza. Kumbukira kuti mngelo wanga azakusogolera, koma tsiku likubwera limene ndizawalange iwowo chifukwa cha machimo awo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale anzanga, masiku ano chilichonse chalowa sayansi, chilichonse chalowa masamu, chilichonse chalowa m'mabuku. Ndipo nzofunika ndithu kuti pamene anthu mukupanga zinthu zanu muzipanga zinthu za m'mabuku. Choyena kuti m'mabuku muja ndi mmene makhala kuti mwalembamo ndondomeko imene zinthu zimayenera kukhalira, mwalembamo mbiri ya imene mwadusamo, ndiye mukamapita ku mabuku kuja zimakhala zokuthandizani pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Komano tikabwera ku nkhani ya usogoleri. Usogoleri ndi chinthu chimene mukamakhala timayenera kuti tichiyang'ane ndi maso oyenerera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mose watenga Israeli kuchokera ku Igupto. Afika pena pake Mose wapita ku phiri kukatenga malamulo, ndipo akuti malamulowo ndi Mulungu amene anazokota pa miyala. Choncho Mulungu malamulo aja analemba Mulungu mwini wake, chifukwa timanena kuti Bible lathu lija analilemba ndi Mulungu, si chinthu cholembedwa ndi manja a munthu. Ndiye akunena kuti Mose anatengano miyala ija iwiri kusika nayo phiri akapase anthu.
akafotokozere malamulo a Mulungu. Komano akumva phokoso kumakampu, akumva kuyimba kumakampu. Ndiye Yoswa anali ndi Yoswa kuphiriko. Ndiye Yoswa kunena kuti ambuye tamvani. Ndiye Mose akunena kuti komatu mmene akulongolera anthu aja sikuti wina wache wazizimusa kuti akutibulidwa ndi anthu ena ake komanso sikunena kuti iwo awina ndewu chilipo china chake chifukwa anthuwo akuyimba. Ana amuna anasikira phiri lija akuyandikira. Mose atanyamula miyala yake iwiri ija akuyandikira apange kusuzumira akona anthu akuvina muchizungulira chimwana cha ng'ombe. Mose kukhumudwiratu abale ine nakwera phiri ndipo bekuja ndakhalako nthawi ndapangana ndi mulungu pakana wandipasa izi zoti ndapase anthuwa. Koma lero anthuwa afika mpaka pamenepa pomapembeza mwana ng'ombe. Mose nthawi yomweyo miyala ija kugwesa phiri pansi, miyala kusweka. Ndiye akupita kwa Israeli, ndi chani chimene mukupanga pamenepa? Ndi chani? Kukampeza Aroni, iwe anthu akuputa chani kuti ukasocherese chonchi? Aroni anasiridwa anthu aja kuti Mose ali kuphiri iwe aziyang'anira. Iye aziyang'anira. Koma uyo ayang'anira anthuyi lero momwena kuti iye ayang'anira anthu aja ndamene ayamba kumuyang'anira iye. Akunena kuti ayi anthu ndamene iniyo simukuziwa iye anthu ano ndovuta anandiuza kuti Mose sitikuziwa chachitikira uko ndiye utipangire mwana wa ng'ombe kuti tizimpembeza ona kuti atiyendese kwinako. Mtsogoleri momwena kuti iye asogolere anthu aja ayamba kumuuza chopanga, amba kumuuza chonena kupanga. Kufoka kwa usogoleri amene afuna nokuti aziloza chala anthu amene amuyandikira, anthu amene ali nawo akoma anthu amene ndili nawo. Mtsogoleri sakuyenera kukhala munthu amene ali wofoka mwa njira imeneyo. Mose wakwiya akuti mpakana nakatenga kamwana kang'ombe kaja wakaperesa ndikutenga kukathira m'madzi ndikuwauza Israeli imwani madzi wamumwe. Anakwiya tu Mose, anakwiya kopsa amwayimwa. Mose anakwiya kwambiri. Ndiye kena kwa Mose akuwauza kuti mwachimwa kwambiri, mwachimwa kopsa. Mose amaziwa chifuna kuti miyala ananyamula ija yasweka, miyala ija anayilemba ndi Mulungu, akabwerera azikamuuza kuti chani Mulunguyo, azikamuuza kuti chachitika nchani. Anawuza kuti mwachimwa kwambiri. Kena kuno ndiye Mose akuwauza kuti ngakhale mwachimwa chonchi ineyo ndibwerera kwa Mulungu kuphiri ndikamupepese m'malo mwanu anthu oyipa inu, ndikamupepese Mulungu. Mwina akukhulukirani anthu aja tondoviro pamene paja osayankha kena kalikonse. Mose anawubusatu wa kwa Mulungu kumwamba kuphiri. Wafika kuphiri kuja ndiye akumuuza Mulungu anthu aja achimwa. Choyambirira ndi chimenecho, mtsogoleri amene sakubisa zoyipa zimene anthu aja apanga pamaso pa Mulungu chifukwa afuna apemphe chikhululukiro. Supita kumakapempha chikhululukiro ndi kumakabisaso zina ndi zina, kumakanamaso zina ndi zina. Munthu amene afuna kukhululukidwa akungoyenera ndithu amasuke avomere tchimo lake lija. Nchifukwa ife amene timapita ku sacrament la kulapa supita kumene kuja ndi kumakabisa konso zinthu kena kupempha chikhululukiro. Ndikufuna akukhululukire chani? Amene akufuna kuti akhululukidwe anene chimene chachitika, afotokoze mwachimvekere, ine ndalakwa ndapanga chonchi, chonde ndikhululukireni. Mwaputana ndi amuna anu, mwaputana ndi akazi anu, musabise china chilichonse, tengani machimo anu aja mwayike poyera. Akamakhululuka ziwa kuti chikukhululuka ineyo ndi ichichi, chonde ndikhululukireni. Sikuti akukhululukire kena kukuza phulika so zina zake una kuti zijadwa na chuma zinazo zochepa taone ni zatuluka apa. Mose akupita pamaso pa Mulungu ndikumuza ambuye anthu aja analakwa. Ndiye ndafuna kuti inu ndine tione usogoleri umene uli mwa Mose, amene akuona kuchimwa kwa anthu ake ndipo ali wokonzeka kuna kuti iyo atenge
machimo anthu ake aja apite nawo pamaso pa Mulungu akakhululukire. Ndipo Mose akumuwuza Mulungu kuti ngati simuwakhululukira anthuwa, futani dzina langa m'buku mwanu mene malemba. Abale, pamaso pa Mulungu Mose akuti ngati simuwakhululukira anthu awawa, futani dzina langa, mufute dzina langa m'buku mwanu. Usogoleri tumenewo, usogoleri, msogoleri amene akuziwa kuyang'ana nkhope za anthu ake ndikumva chifundo ndikunena kuti anthu amene alilimu ndipange chakuti. Ambuye Yesu nthawi imene anaona chikhamu cha anthu akuti anamva chifundo chifukwa anthu aja anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Baibulo limanena choncho kuti anamvera chifundo anthu aja chifukwa kuti anthu aja anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Anayang'ana nkhope za anthu, anaona mmene anthu akuonekera, ndipo chimenecho chinankhuza, ndipo chitankhuza Ambuye Yesu anafuna kuchitapo kanthu. Lero anthu amene ali asogoleri amene kawiri timasankha ophunzira. Muzoona amene usogoleri tikumasankhira masiku ano, tikumasankha ophunzira amadigiri opita ku sukulu. Nchifukwa cha aliyense amene akukhala msogoleri akumafuna azitchulidwa dokotala chakuti aoneke kuti ali ndi mapepala, chifukwa kuti ife tamba kusankha asogoleri malinga ndi sukulu. Timasankha sukulu tikamasankha asogoleri. Zosiyana nako ndi mmene makolo athu kale ankasankhira asogoleri kuti amasankha munthu wa nzeru ndi munthu wotha kukhala ndi anthu. Akafuna kusankha mfumu samayang'ana amene wapita ku sukulu, amayang'ana amene angathe kusunga mtundu wa anthu. Kwa masiku ano tamba kuyang'ana madigiri, kuyiwala kuti digiri imatha kugulidwa, kuyiwala kuti digiri anthu amatha kuonera ndi kuipeza. Chifukwa cha aliyense akumayipeza akamafuna usogoleri. Aliyense dokotala chakuti, uyo dokotala chakuti, uyo dokotala chakuti, uyo profesa, kulikonse ufuna ukafika iweko, bora makobiri uli nawo ukafika. Komano vuto limene limaoneka ndi asogoleri ophunzira ndona kuti kusukuluko amauzidwa kuti ngati zinthu zikuyenda m'bukumu zimaoneka chonchi, ngati zinthu zikuyenda bwino m'buku zimaoneka chonchi, mabuku maakaunsi machani zimaoneka chonchi. Ndiye iwo kuyenda bwino kwa zinthu amakakuyang'ana m'buku. Inflation, ati inflation, kena kukayang'ana chani ma GDP chakuti zambirimbiri ngati zimene amakayang'ana m'buku. Ndikumakuwuzani kuti mene ife timalowa mboma inflation inali pakuti yasika yafika pakuti. Ati zinthu zikuyenda tupayepo zinthu zikuyenda. Mene ife timayenda chakuti per capita inali mwakuti pano ili mwakuti. Zinthu zikuyenda milingo yokaitenga m'buku. Ambuye Yesu Mose pochita zimene wankafuna kupanga amayang'ana nkhope za anthu, samayang'ana m'buku. Buku likuthandizeni chabwino kuyeza zina ndi zina zimene mungathe kuyeza ino, koma msogoleri azikayang'ana nkhope za anthu. Azipita ndokuyang'ana nkhope za anthu zija azione zikuoneka bwanji. Apita akaone mmene anthu ake akumvesera chisoni, apita akaone mmene anthu ake akuvutikira. Nchifukwa chomwe Exodus 3 Mulungu ananena kuti ndaona kuvutika kwa anthu anga, ndamva kulira kwawo kufuna chithandizo, ndabwera kuti ndiapulumutse. Waona nkhope ya anthu ake. Sana kuti m'buku mwanga mukundiuza kuti anthu akuvutika kwakuti m'buku mwanga mukundiuza kuna kuti chuma chasika mwakuti. Nkhope za anthu ndiye buku lanu. Nkhope za anthu zimene zikuyenda kukhala buku lanu. Nchifukwa chake asogoleri amene timapangira nyumba zabwino kuti azikhalamo, tapasa nyumba zimene zija ncholinga chona kuti akaiona nyumba imene tayikamo ija aziwa kuti anthu ife tikufuna titakhala nyumba ngati yomweyo. Akamaona zakudya zili pa tebulo pawo zija azikumbukira kuti anthu awo afuna zakudya ngati zomwe zija. Akamakhala kuti akukhala kumene kuja ndi kumacheza nasangalala, aziziwa kuti wakumuzi wandiyika muno kuti nayenso ndimpangire zimenezi. Pachifukwa chimenecho aphunzire kutuluka mu nyumba muja, ndikupita kumuzi kukampeza wakumuzi uja ndikuyang'ana nkhope yake. Aphunzire kutuluka kusanjika kuja, aphunzire kutuluka nyumba zabwino zija, apite akaone anthu. Aphunzire kuchoka kulilongwe kuja ku Kapitolo kumene akugwira ntchito ngati MP,
apite kumuzi kwa anthu kuja azikangana nkhope za anthu limene ndiye buku lawo. Buku lenileni limene mungaonere ngati mtsogoleri wanu kuyenda ndi nkhope za anthu. Osati nkhope za anthu amene mwaveka zovala zanu za chipani. Mukapeze pakwawo atatuwa ali mbu nyumba mulibe kanthu, moto palibe pakhomopo, pali pululu. Ndiye mukaone zimenezo mukaziwe kuti kodi zinthu zikuyenda kapena sizikuyenda. Izi zomatenga kuti zinthu zikuyenda mutayang'ana mbuku sizithandiza mwina aliyense, chifukwa kuti buku silimakuvoterani. Buku silivotera mtsogoleri, ndi anthu eni amene amavotera mtsogoleri. Ndipo mtsogoleri wabwino ndi monga wachitira Mose kuna kuti walolera kuti iyeyo azike mutu wake pa njanji ndikumuza Mulungu kuti Ambuye ngati anthu awawa simukhululukira kuti moyo wawo ukhale bwino, ineyo mundifute mbuku lanu. Kuli chimodzi kuza Mulungu kuti mundiphe. Alokonzeka kufa ngati anthu ake sakhala pabwino, afuna akonzere anthu ake malo abwino. Ndipo akunena kuti ngati inuyo simulokonzeka Ambuye kuti anthu anga wamwe akhazike pabwino, ndiye kuli bwino ine ndife. Utsogoleri wanga ulibe ntchito. Koma zimene zimachitika masiku ano nzoona kuti mtsogoleri alibe nazo ntchito kaya anthu akuvutika mwa mtundu chani, bora iye ali pabwino. Alibe nazo ntchito kunena kuti kodi anthu akuvutika mwa mtundu chani, bora iyeyo akayang'ana mbuku mwakemo akuzidwa kuti zikuyenda. Buku la mtsogoleri ndi nkhope za anthu. Buku la mtsogoleri ndi mimba za anthu. Buku la mtsogoleri ndi mmene anthu akuonekera, mmene anthu akukhalira straight kukapeza anthu aja. Ngati muli pakhomo pano kuti banja lanu likuyenda bwino, muyang'ane nkhope ya akazi anu ikuoneka bwanji, muyang'ane nkhope za ana anu zikuoneka bwanji. Mukamachoka pakhomo paja mamawa musamayang'ane nyumba kapena kuyang'ana chani, muyang'ane nkhope ya akazi anu. Kodi mmene ndikuchoka pakhomo pano nkhope ya akazi anga ikuoneka bwanji? Kodi mmene ndikuchoka pakhomo pano nkhope za ana anga zikuoneka bwanji? Kodi mmene ndikuchoka pakhomo pano nkhope ya amuna anga ikuoneka bwanji? Tikamakhala m'maparishi tizichoka muzinyumba zabwino zimene mpingo unatimangirazi, ndikupita mu mizi muja kukayendera akhristu aja. Tikapita kumene kuja tikayang'ane nkhope za akhristu aja kuti zikuoneka bwanji, tikayang'ane mimba zawo kodi zikuoneka bwanji, tikayang'ane khomo lawo likuoneka bwanji. Zinthu kuyenda sumaziona mbuku ayi, nkhope zawo ndi zili buku lathu. Ndipo amene ali mtsogoleri akhale okonzeka ngakhale pamaso pa Mulungu kuonesa kuti chikondi chake chili pa anthu aja, chikondi chili pa anthu aja. Ndipo ali okonzeka kufera anthu aja monga adapangira Ambuye athu Yesu Khristu. Ali okonzeka kuwafera anthu aja. Amene ndiye mtsogoleri amene akusata moyo wa anthu aja osangoti zina zili zonse ayi. Tizipemphera kuwapempherera atsogoleri athu asamachite manyazi kuona nkhope za anthu awo, asamangane kumbali pamene anthu awo akuvutika, kumakhale atsogoleri amene ngakhale pamaso pa Mulungu atakukayima ndikuyena kuti Ambuye mwayang'ane anthu awa. Ndipo ngati anthu amene wawazi mwayang'ana ndichonse ndi pa utsogoleri, ndichonse ndi pa utsogoleri. Kuli anthu ambirimbiri amene amapasidwa maudindo, ndikumaona kuti amene ali pamwamba pawo, amene ali bwana wawo, ndi amene akukanikisa kuti iwo aja atumikire bwino anthu. Ndiwe MP wakudera, koma kuti ukapita ku parliament chifukwa kuti siwo wachipani chimenecho, amene aliwo patsogolo pako aja akukanikisa kunena kuti ntchito yako iyende. Uli pa kampani, uli ndi department yako, abwana ako ndi amene akulepheresa kunena kuti utumikire bwino anthu amene ali ku department yako. Kodi muli okonzeka kunena kuti zina langa mulifute? Kodi muli okonzeka kunena kuti zina langa mulifute? Ngati simuli okonzeka kuti mundisapote pa mpando umene mwandipasa ine, ngati musali okonzeka kuti mundisapote pa udindo umene mwandipasa ine, futanipo zina langa. Kuli bwino ndinyamuke ndizipita nzikapanga zina zake kusiyana kunena kuti ndikhale pamenepo. Utsogoleri ukuyenera munthu kulimba mtima pamaso ngakhale pa amene ali pamwamba pako. Ngati akulepheresa kuti zimene iweyo akutuma kuti upange zikulephereka chifukwa cha iwowo, afutepo zina lako. Mose atamuuza Mulungu zimenezo,
Mulungu akunena kuti iya sindingalange munthu amene sanandilakwire. Koma iweyo pita ukatenga anthu aja, upite muzipitirira ndipo titumiza mngelo wanga azikulondolerani. Ndiye kuti za chibalo zija Mose wathandiza kunena kuti zikhale ngati Mulungu mtima wake wamuzizira chifukwa cha kulimba mtima kwake. Chifukwa cha kulimba mtima wake tikakhala majunior ndikumaopa mabwana athu kuti iya bwana tu ndikakauza zimenezo siziyenda. Anthu amene uli nawo ndikumafinyika chifukwa ina kuti iwe kuopa abwana ako. Chiopa iwe kuopa kuti utenge moyo wako uwike pa njanji, kuopa kuna kuti ndikakane na ichi nitavutike ndine. Umene ususogoleri. Mtsogoleri pamaso pa abwana ake amene akulepheresa kuti atumikire anthu aja, kapena amene akupangisa kuna kuti anthu aja samamve bwino, akuyenera kukhala olimba mtima. Ndipo akhale ona kuti nditha ineyo kutenga mutu wanga ukuyika pa njanji ndikunena kuti mkulu ineyo ngati musali kukonzeka kuti mundisapote pa udindo umene mwandipasa ino amene, futani zina langa, mufute zina langa pa usogoleri muike pa amene mufuna ino. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani chifukwa cha mphaso ya usogoleri imene mmatipasa. Tikupemphani kuti mzimu omwewo umene unali mwa Mose muutumize mwa asogoleri athu, akhale anthu oziwa kuyang'ana nkhope za amene akuwasogolera, ncholinga chona kuti magulu onse amene akutumikiridwa apite pasogolo ndipo aone ulemerero wanu ndi ufumu wanu pakati pawo. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, silina zizakhale pomwepo munalinso ndine Elizeyo bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.